Nakushemererwa ori aha puroguramu Reeba Hinduzire aha TV West osiibire kurungi. Eizooba niryo rirungi munonga erya Sande kandi erinkumanya ngu abantu baingi nimuba mutegyereize. Puroguramu Reeba Hindukire neeba eriho buri izooba rya Sande eshaaha ina z'ekiro reero egarukamu Rwakabiri eshaaha mukaaga g'enyangwe. Aha puroguramu aha nitutaayayisa abantu shuwari abaine ebi barabiremu, abantu abaine ebi bareebire, abantu abarikugamba okabura guma nk'oku waaba ori nainga shi abatakabaasa kukureka nk'oku waaba ori. So, eriizooba naatwara omugisha gw'okutaayaaya haihi na n'ahu turi aha tihari hare, tituri hare n'orurembo, noomanya Baiburi neegira ngu mutariruga omu rurembo, mbwenu eriizooba titwarirugamu. So, twaza omu Bwenkoma, neeshangwa omu Nyakayojo Division kandi city n'eya Mbarara. Ningira egi n'amashuuma, Mbarara City South. So this district niyo egyo turi omu city so natayayira omushaho mukuru. N'omukyara, n'omweziriki, n'omwekambi, nakunda entunguuka, nakunda abantu, mbwenu ebye nibirungi munonga. Reka mwakirire aho reero tumanye ou ari n'oha kandi twongyere kumumanya gye. Nakushemererwa munonga omukuru aha puroguramu. Niinye naakira nyebo, naanye naabakiira omu ka yangye. Nibanyeta Betty Komujuni, iwe nibakweta oha? Nibanyeta Solome Busingye Muheereza. Muheereza n'ery'omwami wangye, Busingye n'eryangye. Ery'obuzaarwa, Ery'obuzaarwa. eriwazairwe naryo? Iiba. Okay. So omukuru Solome okazaarwa ryari, owaanyu ni nkahi, n'abazaire baawe ni baahi? Nkazaarwa 1963, ebiro bibiri bya by'Okwamukaaga 1963. Nibanzaara Kyamugorana aho tihare, Kyamugorana aho niho bakunzaara. Okazaarwa omu rurembo. Omu rurembo. Warushwerwamu. Narushwerwamu. Ndi muhara w'omugyenzi James Kahigiriza owa Biringa Yankore eyahereerukireyo. Oh really? Oh! Nakushemererwa munonga. Nyowe nakira. Hati iwe owazairwe ori omwana w'enganzi, ningira owaawe n'ebirungi byonka really. Ahabw'embabazi za Yesu, ahabw'embabazi. Mazima. So murikukura muka mbwenu obuto bwawe nibushusha ki? Nobugambaho ki? Obuto bwangye Madamu Komujuni bukaba buri burungi, bukaba buri burungi. Nkazaarwa obu nzaarwa omu mwaka gwa 1963, tata niwe yaabaire naaza omu bwenganzi nikwo kunyeta Busingye. Hati tata na maawe, maawe niwe mbwenu tata na maawe bakamara emyaka 13 omu bushwere aronzire omwana buzima. Reero na bwanyima baija baazaara omwana waabo ow'okubanza baamweta Tayebwa. Ruhanga Tayebwa, so Tayebwa Catherine omugyenzi hati niwe yaabaire ari omwana waabo ow'okubanza. Yaakuratwa Jennifer naamanya, reero haabona kukurataho Solome Busingye nyowe, reero haarugaho emyaka mukaaga batakazaire baana abandi. We tata akaba aineyo abandi bariyo banyaanyazi-itwe, tukaba twine muka tataitwe owaizire akazaara abandi aho ahagati yangye n'ori owaizire bwanyima y'emyaka mukaaga. Reero ogwo ngugwo niwe baayetsire Atukunda Joseph. Atukunda nangwa bakaba nibenda kumweta Nkunda. Omu buto bwangye nkaba nyine emyaka nka mukaaga aho naabagira nti shiri imwe Ruhanga naabakunda mwenka Mazima. ahabw'enki mutakumweta Atukunda? So natukunda twena. Mbwenu Atukunda niwe mwana owaahereerukireyo. Bwanyima yaawe omukaikuru waawe tarazaire mwana ondiijo? Ngaaha, tarazaire. Waaba last born. Naaba oriya yaaba.